Od propasti spasava ti život, ovenčava milošću i milosrđem. Psalam 103, 4. stih. Vreme je da dopustiš Božjoj ljubavi da se pobrine za sve stvari u tvom životu, za sve tajne, za sve povrede, za sve trenutke zla, briga i stresova. Ona jutra kada si se probudio u krevetu pored stranca, njegova ljubav će to pokriti. Godine potrošene na predrasude i ponos, njegova milost će to pokriti. Svako prekršeno obećanje, zloupotrebljenu drogu ili ukradenu paru, svaku psovku, izneverenu reč ili grubu reč, njegova ljubav i milost pokrivaju sve ove stvari. Ali pusti ih njemu. Otkrij zajedno sa psalmistom kako te Bog od propasti spasava, ovenčava milošću i milosrđem, život i dobrotom hrani. Zamisli veliki kamion kiper pun ljubavi i sebe kako stojiš iza njega. Zatim Bog podiže prikolicu sve dok ljubav ne počne da klizi prema tebi, prvo polako, a onda sve brže i brže, sve dok ne bude u potpunosti pokriven ti, zatrpan njegovom ljubavlju. Hej, gde si, neko te pita? Ovde sam, pokriven Božjom ljubavlju. Bog je ispunio tvoj život svojom ljubavlju, milošću i blagodaću. Razmisli zato koje su to uvrede i brige koje bi trebalo da zatrpaš njegovom ljubavlju.